Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Ramazan kündelik defter programmasına hoş keldiñiz. İşte devam etmektemiz. Ağır bir dünyada, ağır bir vaqıtlarda yaşaymız. Ondan ğayrı, kimse bilmez, ne zaman canını berecek, ne zaman eceli kelecek. Hususen bu vaqıtta, bu saatlerde, cenk vaqıtta, savaş vaqıtta. Ve lâ tedri nefsun bi eyyi ardın temut. Allahu subhane teala aytqanı kibi, bir can, bir ruh bilmez ki, ne zaman, ne yerde öleceginden. İşte, sayğılı dindaşlar, sayğılı seyirciler, men bugün qıyamet künün aqqında siziñ fikirleriñizge, fikirleriñizni celp etmege isteyim. An kelecek, epimiz Allaha subhana taalâ dönecekmiz, qaytacaqmız. An kelecek, epimiz Allahın subhana taalâ qarşısında esap berecemiz. İşte bu esap verirken, kim bizden emin olur ki, onıñ günahlarını af etilecek? Ömer, Ömer, radıyallahu anhu, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oña ve ondan ğayrı doquz sahabelerge, elbette ki, Allahnıñ vadesine dayanırken, vade etti, olar cennete kireceklerini vade etti. Mubaşşerin bil cenne. Amma bu insan, Bu sahabe, Ömer radıyallahu anh, ayttı ki, Eger menim sağ ayam cennette olsa, sol ayam cennete kirecekten emin olmazdım. Böyle buyurdı. Yani bu insan ve oña oşağan insanlar böyle söylese, bizim vaziyetimiz nedir? Vah, vaziyetimizge vah! İşte, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, kim bizden o künde, esap künde, esap verir künümizde şefaatçı istemez? Elbette ki, er, epimiz, menden başlap, epimiz bu şefaatçını isteycekmiz. Zaten öyle olacaq. Zaten bütün insanlar bu şefaatçını qıdıracaqlar. İlk evelâ peyğamberlerniñ arasında. Ve peyğamber, peyğamber, peyğamber ardı-sıra ta ki Efendimizge, Muhammad salâllahu aleyhi ve sellem, qadar kelecekler ve oña muracaat etecekler. Çünki bütün peyğamberler deyecekler, Nefsi, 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 menim canım, menim canım. İşte, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, bu kontekstte Ramazan ayına bağlarken ne aytmaq ister edim bugün sizge? Ne vaazda bulunmaq ister edim? Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayttı ki, Es-siyamu vel-Qur'an yeşfa'ani lil-abdi yevmel-qiyame. Qur'an ve oraza Allahnıñ qulu qıyamet künü şefaatçı olacaqlar. Yaqulu-s-siyam, oraza aytacaqtır. Nasıl olacaq, kim, kimse bilmez. Allah subhana taalâ bir türlü öyle yapacaqtır. Oraza aytacaq. Ey Rabb, ey Rabbim, mena'tuhu ta'ama veş-şehevat bin-nehar. Men oña engel oldım aştan ve başqa isteklerden, nefsin isteklerinden. Yasaqladım oña. Feşeffi'ni fi, maña imkân ver, maña izin ver şefaat, şefaatçı olmağa bu qulnıñ içün. Ve yequlul Qur'an, ve Qur'an aytacaq ki, Mena'tuhu'n nevme billeyl, men oña gece yuqlamağa bermedim. Feşeffi'ni fihi, maña izin ver ki, ben de şefaat eteyim bu qulun içün. Feyuşeffa'an, ve Allahu subhanehu ve teala izin verecek ve onlar şefaatçı olacaqlar. Onıñ içün, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, bu büyük imkânlarnı qaçırmañız. Bu büyük imkânlarğa, fırsatlarğa nail olayıq epimiz. Ve salillâhu alâ nabiyyina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Bizden oluñız, inşallah, devamı olacaqtır.